Ningshinaire hili rāmida khaleiya, Solon ini vang rākatomida khaleiya, hili rāzanghai yarui saikorali iwui ringkaphā ningshi phongshokda leiye. Rimeithuida ina ishāvali ningshimingaiye. Atam kachida ringkaphā atamli ranu, ringkashi atamli ranu, iwui vang khanukli kachuimida, iwui ngalemli nganingmi shon kaji vang ningshinaire kaji hāngngaiye ishāvali. Mibingna hāngngai, ishāvali nganingla nganingla kajine, mibingna hāngngai, ishāvava aruila phuthingpai kharai da hāngngai. Kha ishāvana mibingwui tui manglala, ali khangahān mi chāla lei, thālala, ana mamayāmana ishi chinaongarā, ishi chinaongarā mati lei, ina kakhane ane ishāvā thākha ina mawon sāthuihaire, thālala ishāvana ishi chinaongarā mati vang nganingmilaga, hithāda nganao kāmihai chi vang ningshinaire kajila hāngngaiye. Kala ishi shimkhurwui khangazan khavāt chitheida ili ani eina awona ili nganingla eina leishilāk eina ani nganaoda ili nganao kāiye, chi vang anili kha ningshinaire kho kaji hāngngaiye. Ina ani vang khikhala masāmirarmane thālala, da ningshinaire kaji imangla hāngngaiye. Kala ramwui eina khawui kathānabing, kala church wui kathānabing, youth wui kathānabing, tarākhala ramwui eina kakāla zangda lei, nathum katongali ningshinaire kajila hāngngaiye, kala iwui shimkhurli ili support sāmichingda khaleiwui vang, iwui vang seihā sāmichingda khaleiwui vang ningshinaire kajila hāngngaiye. Kala pastor li Reverend Songmi leida khaleiye. Ana i mazatrangakha ana seihā sāsangmi jine. Katongawui seihā sāsangkhami manga, ngachonkhami manga eina, aja ina hi thakli kashungne kajila hāngngaiye. Kala paisa, financial problem na kachā leiya, ina chiwui zatrā hai kateokhala phengaiye. Miss Asia vāzangkhavai selection khuiye china, ringla ringphāye, ringla ringshi, ringkaphānava i selection khuida ringphā, ringkashinava chili zat kajiwui expenditure phaningkha khanange. Ya, ishi shimkhurva khangazannane kathāda expenditure hi kathā sālaga ishāvana kathāda ngarānmisāni khala yang chi hi ningli ukkhanang chila rāshunge. Ishāvana shut kaparai shutmilaga ngarāne, kala chitheida ishi gym association, kala iwui trainer bing, athumna donation zatmiye, kala donation zatkhami atam chitharan mi tarākhanala donate sāmida, ithumwui khavāt chilila kha fulfill sāngasake, ningshinaire kajila hāngngaiye. Kala Sir Robert lila hāngngaiye, ana hiwui line mapha ana tamsangkhami vang eina katheine, ana hiwui line hili ana introduce sāmine, ana matamsangmisāni sai i kathāwui line hili apong khikhalila kha ishi shimkhur kala i matheisāmara kajila hāngngaiye, Sir lila ningshinaire. Laga ishi gym association binglila kha ningshinaire, athumwui yang, athumwui atam chigatlaga Solon ini vang hithāda sāmida khalei chi vang ringphānai kajila hāngngaiye. Kala ina ningshi hi mi tarākhali apong, mi tarākhali hāngkhavai apong tarākha eina lei thālala ina aruihili miss out sāhai leisākhala pheomilu. Iwui ningli nathumli ngatei hāngngai, nathumna sāmihai chi ningshichingda lei kajila hāngngaiye. Kala ina hithā event hili kazat hili ina experience kasā, tamkakhui